Nagaland In-Service Doctor Association para superannuation issue mang kura pote Naga Mothers Association para support dikhai kena ekta memorandum dishi Nagaland Governor ke aru jaldi para insaf dibi koi kena NMA para koishe. PM Modi announcement hisab te chulibi koi kena bi janaishe. NMA to poila te bi maiki khan opor te bhal health services aru proper implementation dibo karne latest memorandum khan dishe authorities aru governors khan ke koi kena bi janaishe. NMA para itu bi janaishe, tai khan para poila te bi public interest litigation dishe High Court aru Supreme Court te, aru itia to health center, district hospital, CHCS, PHCS te bhal health care facilities khan ase koi kena bi janaishe. NMA aru koishe, Pradesh te medical doctor komti ase Indian health standard hisab te. NMA aru janaishe, osor Pradesh te to medical doctors retirement sal uthai dishe, hoile bi itia tak kile Nagaland te uthai nai koi kena sawal uthaishe. NMA koishe, PM directive hisab te experienced medical doctor thakibo lage, aru sorkar para re-employment kuribo koa to defendable nohoi, aru itu to PM directive khilaf ase koi kena bi janaishe. Motion, Top JEE and NEET Coaching Institute of Kota is now in Dimapur. Faculty, study materials and test series from Kota directly. Now students from Nagaland can raise their preparation level right here in Dimapur. Admissions open now.